Mí TG4 agus tá fáiltearú beag clárna seachtainna seo. Pearsa chun na mí I bheits córa le mar a gláise nocht sinna tam Mary. Rugua náte Dr. Ucht Uí Néill agus bhí siúpa ag bhaintear an sin fé dimlíon na fichiad. Bhí siúpa ag tam hain freisin a gún na mí agus ceanna le mlá clia. Is sé a bhuna cáde rince céilí na héireann. Agus go dtíhann is fear aclaí freisinne mar tá marathon le clia ruteige de nuaire fad. Ní róilte an deoir riamh na híal mar tá se na réadúir le trí scóir blian. Céad fáilte rúta tam? Gur maith go a bhartín. An áitsenis Ucht Uí Néill, cenáte gún na míúilte? Well, tá Ucht Uí Néill sitse leathlí a canana smór a gundin na mí agus dúnarí a gundí an cábháin. Is áit túhé. Bhí seachtar sa tlán, cúiga búcalí agus bert chalíní, tá ceathra fós fiú. Rip ma hóige bhí an céil difriúil nó mar atá sé inis. Is cifann lam go maith bhí orring an lampa a thuirt amach gach tróna agus an ile a churas seachán agus é a lása agus é a crochach díreach an mála. Comach lei sin ní a bhéon solas lectrach ógin. Go dtí cén tám? Well, go dtí na béidir Cuigadí? De cígadí de réim a thuram, agus ní a bhéon isce sa teach bhí orring go dtí dul go dtí tobar an isce an tuisce áil. Agus sna léhananta sin bhíoh na páistí go léir cosnachtathe ar an tairí. Agus is cifann lam go maith bhí an scoil náisiúnta trasna na páirc go uing, agus is cifann lam go maith a bheith ar an tairí a bheith rith trasna na páirc na cosnachtathe agus an drúacht ar an bhéir agus ar mo cosa, agus ba ionach an rud é sin. Henne sé sin leat? Ó, hapin si go mórling an damhsa. Ní drám bochtainna sé bhí annaí bailíorí, bhí fellimagaí agus bhí siúpa ag do bhaintear. Yeah, well... Ra tú gobar sa siúpa? Bhí is i gobar, tar éis, well, thuas go dtí an scoil áitiúil, in dhé sin thuas go dtí na mracha Christí gan Annas Mór, agus an sin bhí is i gobar san siopa. In dhé sin bhí siopa ógin a máile clia gan am céanna, agus thuas go dtí baile clia cé cuaig. Agus bhí is am an siopa sin a támal, siopa groséire a bhí an. Agus an sin dathrías an siopa sin go siopa bratar lár agus troscán. Dairí go bhrá leis an iarach sin. Agus I gan tamalín cheannig mé má chean scoil an Ucht Uí Néill má bhí scoil nua tóca ag an am. Agus dathrías sin go siopa troscán agus bratar lár freisin. So an scéal ag an am sin ná, bhí an siopa ógam a máile clia, bhí is i gobar an sin ó luúan go amlón ar an sahran, agus díreach an sin go Ucht Uí Néill, bhí an siopa sin ar oscail ó trí go dtí. Láháin? Láháin ó trí go ní ná sahran. Bhí an siopa bhí is i gobar sé lá sa seachtans na léhananta sin agus ceithre ihe dhéanach. Lún, cédaoin agus íní go dtí níotlach a máile clia agus Ucht Uí Néill ó trí go ní gach sahran. Céile sé runne tún mar go nar I cheanna tún scoil, be an sagart nún báir bainistíoch nó censáis coiste bhí an? Well, de réim a thuairn bhí sé ag mar chlána gan am agus ceanna sé ó máthair. Ó sé? Bhí sé tóca ar an bhirm a bhí agin. Tuige minúis, so ní ra mór an triblo de sin íana? Well, bhí ní raibh mór an triblo aga mé dhéanam. Agus
Da bhí sé go hintach bhí an siopa an Ucht Uí Néill cosín an dahan a daoine go raibhas an an héad cumad a roscail. Agus tá tú gobar le a gúnaí bailíar tá cúna do de bhean síl agus de iní eilí. Má bhean síle go hintach tá sé ag cabharlam an táma fad agus tá ingíon eilis go hintach freisin a cabharlam freisin. Tá síle agus eilis me héin múntóirí rince. Se bailíar. Se a trúirgin. Agus láda mu ar a rince agus ar seo a bhna tú ach hanig tú go gaiile donig ar bhí na meala. Ra tú go na mar a freisin? Bhí 68. 68. A fósigh mé. Agus caithma mí na meala an seo an gálah agus ní léon áit níos fearr an éarna bhhairtí. Tá níon gaiile le tá? Ó go mór, bhí anna amógin an seo. Nus sin rud a láid méid go ra tú trí scóid blian de réadúirs na réadúirí. Sin cáit, ní ról tú deocharío. Ní ról tú deoch. Is in sa léhananta raibh má óige, ní raibh mór an daoine ag ggóil san léhananta sin. Bhí na réadúirí leid a golóir sin Bhí sé láidir. agus ní ról maithar agus ní ról mháthair. Ní ról. Agus sin mar a bhí, agus bhí sa món cúisí go nó agus tá mar rud é gur raibhas in áitéigin le déana bhí mé bhí an an jocail té nó caí nó nó léite. Ach níl na réadúirí láidir in isisiúil? Ó níl. Bhfuil cuman agaí nach Uí Néill? Well, tá cuman san frósta tá sé anna lag. Tá sé lag? Tá sé lag. Well, de rémarm tá sí lang an áthart. Cé fá cé áit bhecinn tún locht nach bhfuil daine ghils na réadúirí inis nó bhfuil? Well, tá de rémar thum tá níos mó airigad le fáil inis. In na daoine óga tá mór an airigad acu. Agus well, is deacar ará cén fá, beidir nach bhfuil na réadúirí ag déanamh iireacht a ggóchan, chun daoine a bheala a dró na réadúirí. Bhíoch na sagart ag an am sin bhí sé de díanana go leor gan chinál éibre sin? Ó bhí gan áras. Well, aber leid? Níl mór an na sagart a na réadúirí ach irid. Tá an ceirte, tá an sagart a héna cai siar cawrdeachanis. Ach go dhéis, rinne tis a rudeile bhna tú agriocht le deise hors go riine nach roi géar go le gól bheith Portachán. Fan is agriocht tún sin é Top Ucht Uí Néill non-alcoholic entertainment. Now, vís a gcónaí ará ba cór go méach áisina do ghaoine an dul gan an alcohol. Agus bhí an hala cheanníos an seanhala in Ucht Uí Néill. Agus nuair a bhí sé forthraach a bhí anna gan nuair a bhí sé dhéisethe agus a bhaisithe agam. Rinne mar an cinenne go dhéanamid iireacht chun áisina a chorbán, ba é an céad agriocht a gundaí na mí a bhaníoch chun áisina sa síalta a chorbán do ghaoine go bhaithló dul go dtí áit nach bhfuil antól, nach bréibh antól. Agus ra tú caintin is faoi rion ógan nó ra tú caint ar rinne chu sean le tain agus lumsa? Well, an rud a bhí gceis ná bhí rince agin de daoine man éasta agus gaithí ísgrúpa ga seachtain agus bhí bag an alcohol freisin agin. Ra 7-up le fáilán agus 7-up agus bhí non-alcoholic cocktails agus beer caparís agus saláirtí go general. Agus cén tachar a bhhair se sin Tom? Well, the bhí man an agréit sin ó bliain is fithe. Agus bhfuil sé an inis? Níl sé bhí láthair, no. Rindas an iireach sin. Now, agus a bechaí nach rá an irid tradíine ag teachtán? No, bhí mór an
ibre le déanamh ugain ag an am, tháinig cáidir inci céine an bhód, agus ní raibh an ná líróí go léir go méid san éir ag an am. Agus tú bhhar gur bhna tú sin agus an nabud mhór rinne tú leis na daoine ó hí fannacht ó bhhailceáil for tú Pearsan na mí. Ribh sin caiith mé rá, bhí rince ugain ga seachtain, agus gaflíonn bheadh cáinteoir ugain. Daoine a bhí ag déanamh an obair céine nó a bhí a cabhrú le daoine a bhí feibhena alcóil acu. Bhí Sister Concilio ugain, bhí Eddie Care, bhí amón an No-Name Club, bhí an Taithe Séamas Rice Award-Walker amón an pub with no beer, agus Father Peter McVeary tá gobar le daoine óga le feibhena alcóil, agus cumach le sin bhí Sean Bailen agus an Fellador Peter McDermott agus daoine mar sin ugain. Now, rinne bhí iireacht iontacha agus fuair mar mór an peibhlíochta ó na mán áitiúil agus mór himplí na tíre. Agus cian lom gur cá Marion Fanúca mise faoi aglah uairháin ar a glár réidio agus a chur an méid sin a fuirtú an Pearsan na chunda. Well, de ré mar thuirm as an méid sin agus de bhar an obair a bhí déanta agam agus cultúr na hÉireann. Fuair beirt mhór le rá eile, fuair siad gradam na hichéan an India let. An Fellador Colm O'Rourke agus Adrian Maguire a bhí gceist an sin. Tíine de forúla gan áras. Or fear mór le gradam thu be, bhfuil said, céad a chéala an gradam sin go tinise áil a tam sin. Me leis céil. Céir de chéala sé ruit gradam go chinál sin áil. In a riire bhín an dahan orm, níor cheapas gur a bhéine ag tuairsfingear a fin méad a bhíos ag déanú ag an am, ach bhí lánsáas a ghlacha leis. Má fear, fan linnis go an pisíine agus be tiile córa ar ball, an caihamad láirt ar a rince seo a hosa tú agus is múnteú. Stiltín ferú bail íart ní bhín echla gintíine réomhhort. Sin ennis tá Mary agus sé fagur mar an chla gintíineir, mar tá sé sna réidirí le tí scóir blion bail íad. Be sé caiintear tiile á híal linnis na ríchas mu éis héis na bhuagraí seo. Céad fáilte be éise gan na glár córa, tá Mary is Ucht Uí Néill a gún na mí a córa le manacht. Bhna tú go leor a dí bail íarta a híal, hosa tú go leor. Rud mór eile síl hosa tú na cáde rinci céilí na hÉireann. Ceir tú ar a chuimre tú gur cheartta te sin a bhhanú? Well, ag an am sin bhí leidú mór táthir na rinci céilí a mór an áitina. Agus ba 1997 mór an céad rinci for a Malta. Buníoch cáidir rinci céilí han ocáid sin a Comhrá agus han na rinci céilí a bheocan mór himplí na tíre. Thosní mar le rangana agus cardlan mar himplí na tíre, in dhí sin rinne mar a cinenne go méach ceire fia céilí thugainn ceanháin an ngá cuaige, dairí go bhrá le sin agus sin thucríamar go méach deire seachtainna náisiúnta thugainn. Rá mar chláiste fárice mar núd a gcóir an ocáid sin, agus gan ceiliúra sin bhí trí fia céilíthe, céilín na nóg, cuasa do gíní go bhaithló dul ag múna, agus léach fao stán ó rinci céilí ag matú ó miléide. Bhí seirbhís do chuid eaglas na hÉireann, chumá bhí affran speisialta a cheiliúra ag an taspig Joseph ó Duffy, agus dairí bhall leis an deire seachtain na sin, agus daoine ará gur a bé an
ocad is mó in éireann le fada an ná. I dtéin na scoláirínis I bhín saige seo I dtéin se bheith comórta sa bibéin. No, Cefa sin? is agriacht Jónach náb comórtasach cád rinci céilí na hern. Ná sin agus tá sé an tamar fad táid a géirí daoine na gná daoine a bheala a dróna na rinci céilí, má fiocan tú daoine amach go comórta sí. Ní bhíon feibanna an. Agus in úsáidin tú dear muid an hála cheanna tú le hí chuide an damsa se mar bhíh damsa mothir móthir ag grasmóthir agaí. Sin díireach gaflíonn an blianta thugging bheith sé trocha bliana ag dul rá. Bhíon céirí cosmhóthir agin in Ucht Uí Néill agus tugan daoine ó áitina éagsúla mar himplna tír is ocad mhór é sin. Gentar breis is 8 rinci céilí déag de friúla ag annach ád sin. Gus cé sór cónán se bin sinna tam, cé thugan sairige díb le hí cha múnteirí bheith agus rudaí, agus tas múnteirí héin? Well, tugan na scolanna múnteirí, tugan na scolanna airige túing a gcór na rangana. Now, an legan amach faoi na rangana in sna scolanna ná. Bhí an cuasa 8 seachtaí agin in sna scolanna. Agus tar éis sin, bhí an 4 céilí na nóg in áitina a bhfuil na rangana dul rá. Múntar 8 rinci céilí in sa scolanna náisiúnta, agus múntar na rinci céilí céine in gátháit. Nuair hagan an céilí a raig bíon na páistí in an na rinci a dhéanamh. Agus gach bliain inis bíon breis is 10,000 páistí ag fálam na rinci céilí bhí cuaram cád rinci céilí na hÉireann. Comát le sin tá breis is trocha clubanna do Guinea fásta. Agus bhíon céilí acu go rialta, mar écan tú ar an sí idirlín tá an háitina sin an bhfuil na céilithe sin lonithe na heiscin. I bin an rud a spródúil in is le bhfuil tú bródú leis a híal? Well, tá mé bródúil as rinne mé má dhíhil a gcónaí, agus ní féidir le duine a dhéanamh níos mó ná sin. Leis rinne tú a dhíhil le rudile freisin, bhí tú páirteach a gomon cáireach le hí airige do bhhailú. Go Sinn Féin é sin? Bhí amán Sinn Féin agus an cumann cáireach in seachtaí agus le héad sin. Ce chéine se míte be bailú airige le hí Well, máú be le hí muintir na níine vís na prísúna be? Clanna na brisúnach a bhí a gceist. Prísúnaí poblachtána Poblachtánacha a bháin a bhí a gceist. Agus bhí sé gobar le Sinn Féin agus Comhrá Carg an sin fuair mé an post mar rúnaí náisiúnta de cáidir rinci céilí na hÉireann. An sin bhí orm dul mar himplna na tíre go cruinnethe agus i dteagháil clanna na brisúnach agus le héad sin. Agus in ggéireann na dála furas chora an dul go dtí America marí cantóir ag an ocád bliantúin a míonach an sin. Testimonial dinner a tugtar thuas an sin i 1979 agus ó sin thuas go San Francisco agus go California agus ar eis go bailile a clia. Agus inisisiom na bhí si be bailú airigéid le tórt go chláán nó muintir na brísúnaí, cé bhí chu tórt airige díb? Ó, na gná daoine. In Ucht Uí Néill má hampla bheadh céilithe agin a ggó agus bheadh bazar agin gat nolig, agus bhí créomhacha eile mór himplna tíre ag déanamh an rud céine.
Agus rotusan sin tam a go listeach sa brísún go dtí chuidhhagan. Well, úranta, yeah, ach bhí ceanglog bhí duine ó cuman cara dolas teach gach seachtain go dtí na Brisúnaí. Bhfuil an coiste sin á na gcónaí bhfuil? Well, tá mé éirithe as Sinn Féin agus cuman cabhracht d'éirí mé as go luath in sna Ucht Uí Néill. Ach tar imirthúram níl an méid céine Brisúnaí a gceist inis. Bhfuil tú Sinn Féin chuir binis? No, níl baint agam le Sinn Féin bhí láthair, no. Cén fá nach híd me duine bhín sa Sinn Féin go mar a bhfuil deisteach ar fad an go bhhanan siad an bailíar agus ú gníomh. Well, bhíon a hála? In sna Ucht Uí Néill bhí mór an cáinte faoi an slí a bhí an glúiseacht ag dul agus rinne me aigen na suas nach cór damhsa bheithe láthair níos mó. Rinne me mar dhíthil an nád is a bhíos an dágas agus sin an scéil. Bechaí rádaí a tharlún ar heine leit? Yeah. Ach bhí tú gníomh go má nach míocht tú chur stickers ar charan agus ar rudí nach mí? Yeah, is ciban lamúr a bháin bhí agódógin an áit éigen agus Cén áid? Ní mé an áit lú. Ach bhí na pólíní a láthair agus a le héad sin agus bhí an sergeant áitiúil. Bhí sí crumthe síos ag cáint le duine éigen in Lústan. Agus bhí na stickers agin Brits Out ag an am. Agus cór duine éigen an sticker ar drim an sergeant. Seas an sergeant suas agus hiúil sé síos an príomhshráid agus an sticker ar a drum Brits Out. Bhí gahéine ag scarta amach Guna sa go téide faoi. Bhfuil an rud sinna a chhlaigean éitsa agus do aontain a bhí ar is sticker sin an lá sin go dtíon látáine bháin? Brits Out? Brits Out. Yeah, well, níl siad imethe fós. Ach bhfuil tus a rá go cheart go nimóidís? Ó go ceart go gan dat. Níl séir sin na héir an bainte amach fós. Ní cóir dom bheithe cáint má tá mé éirithe as, but ní bhéh siachan go thomláin in éireann go mé sé séir. Ní bheith. Rá cheist beidir scupaíart sal i gríocht nómuid. Inéon tí tú chuidir le cóin tú an chéasta? Well, mar a dúirt mé bhhatíín tá mé éirithe as agus ní cóg don bheitthe gáint, but tá mé ará an rud a dúirt mé nómad ó hing, ní bheith síirse am lán an go dtí go mé síirse na héir na baint. A níl sé fós. Rá tú muich na bhí banra an hesan an seo, rá tú chur fáilte ruth? Ó ní rá mé. Níor ha mar in éon áit na bhí sí. Graach tú héon láimh le tam? Ó ní graach, ní graach. Ní graach. Cén fá? Béidir go graach Martin McGuinness nó Jerry láimh le nílas agam. Tá mé éirithe as inis agus an rud atá marrá ní léire séir fós sin an rud atá gceist. Tá me an bhui chuid sinna de thuirin bailíart agus steasrú tuairí mí chuileganna áil agus caiimrá ón méid a cluistí an bhaid ferú déibre cruas a síl agus gúil go leor díntead, Tá me buí chuid agus gur maithe míach a bhaint. Fí heart. Agus sinna sé nachta a chláán be muid liberís leúna dé in teachtain se thugain agus chlár eléin. Idir dálíine is cynnig í héin caiinte agus a córa agus an seachtainna agus harad a beheile go go dé sláintse ar fad.